Damier, elle passe tout feu à l'histoire de Duval sur cette voiture numéro 3 et de Marc Jenny avec un joli feu d'artifice qui couronne le tout, qui n'apparaît plus dans les premiers tableaux de pointage malheureusement, et pas mal de choses qui sont passées également dans la catégorie Pro GT avec Litz sur la Porsche, devant Bruni sur la Ferrari et Matteo Vecchi sur l'autre Ferrari et Bertolini sur le 4e Ferrari, mais il n'y avait que 14 secondes d'écart entre Litz et Bruni, entre la Porsche et la Ferrari. Matteo Vecchi était un petit peu plus loin. Et du côté des amateurs, victoire de la Porsche de course devant la Porsche de Reed et la Ferrari de Chetty. Donc là aussi, il s'est passé pas mal de choses. Et on peut les également, puisque finalement on retrouve 8 voitures à l'arrivée, avec notamment la 45 engagée par le team Bunsen Gignon, qui terminera 5e en LFP2 et 13e au classement général. Un bon résultat par rapport à la course qui a été effectuée par rapport à tout ce qu'on a mené. Dans quelques instants, bien entendu, la cérémonie de podium, il y en aura 4 catégories, et ce sera bien sûr notre maître de cérémonie, Théo Pékin, Thomas Bachelin, qui va s'y coller, qui va nous faire ça comme un roi, comme un chef. D'ici quelques instants, il prendra le micro quand il le souhaite, et nous aurons l'occasion de vous saluer et merci. Vous avez bien profité du spectacle, de ces voitures magnifiques. Vous irez peut-être au Mans les 16 et 17 juin avec cette association et la FIA, avec la promotion de Smart et le travail du Royal Automobile Club de Belgique. On a été bien servi. Il y avait plus de monde que ce qu'on pouvait imaginer ce matin lorsqu'on a vu les trompes d'eau qui tombaient un peu partout en Belgique. Vous étiez de vrais amateurs de sport automobile et vous n'aurez sans doute pas regretté votre déplacement. En tout cas, Dumas, Duval,